gracias. Paola Coletti. Dios dijo, más valen dos que uno, porque obtienen más fruto de su esfuerzo si cae el uno y levanta el otro. Si dos se acuestan, estarán en calor. Uno solo, ¿cómo va a calentarse? Paola Coletti, ¿quieres hacerme el hombre más feliz del mundo? ¿Quieres casar conmigo? Felicitaciones, éxitos de parte de esta tripulación y de todos estos pasajeros.